What do you know? Back in my nan room. Back in my nan room. Hi, back in my nan room. Check it out. I love this room. It's like the best room in the whole world. Look, I gotta show you this because it's happening. It's happening right now. Look at the people. They are sinking. Just look, sinking. Look at the Buddha. So perfectly sitting in his oneness with the universe. Oh, and this is a goddess. And look at the water that is coming out from her hair. And people are just sinking, sinking in their misery, sinking in their misery. Sinking in their miseries, sinking in their miseries. Isn't that indicative? Okay, so this is where we sleep. Well, that's where I'm sleeping. You see, I sleep on the floor. On the floor. It's not like fancy, sleeping on the floor. And yeah. So isn't this indicative of what's happening in consciousness right now? People are not necessarily maybe sinking in water, but people are sinking emotionally. People are sinking spiritually. People are sinking financially. People are sinking in their relationships. Oh, you cannot. Okay, so I have a mosquito in my room. This is not going to work because I'm not allowed to kill mosquitoes. More prayer, more power. No. More power. More prayer, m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 ore power. Today we have a lot of cooking. Party. Let me show you how much cooking is happening today. Let me show you. We have big rice bowls today. I think we're making egg something here. I want to show you this. This is protein, but it's vegan protein. It is so good. It is so good. You can fry it. Yeah. And look how big the pots are today. We have, I think, fried rice. And it's vegan protein. Everything's vegan. And these are the nuns and the meditators for today. And this is curry, Thai curry, and rice. And some vegetables. And this is Nan Goy. She's the chef. No, none, not none. Just slave woman. In the past, I'm the nun, but now I'm the slave woman. No, this is Nan Goy. She will always be Nan Goy to me because she's my best sister in the whole wide world. Nan Goy. Yes, whole wide world. Hi, my beautiful sister. Nan Goy. You can see in my heart, right? Yes, I can see in your heart. If every person can touch my heart, you will know every crystal clear in my heart. So, Yes, very good. Yeah. you know, have the predict man. He can horoscope my life. If you hear that, you will cry. It's the last life. I never born again. If I die from this body, my soul will go to the nirvana in the next part of life. I never born again. I'm going with you. You and me together. Photo. Ooh, photo.
ผู้ที่ทำบุญนะครับอธิษฐานนะครับโยมโชคลาภวาสนาบารมีมาทานเร็วมาบ้านเดี๋ยวเล็กได้เลยโอ้เดี๋ยวก็ต้องไล่เดี๋ยวก็ต้องไล่ให้เดี๋ยวค่อยเอานะครับเดี๋ยวไม่เป็นไรก็แชร์ให้กันยังมีคนครับขออนุญาตยืนข้างหลังนะครับอาจารย์ฉันน้อยเลยครับเพราะว่าต้องเก็บมาแก้มส่งให้พี่นิดถ่ายให้นะคะวางกล้องให้พี่นิดถ่ายให้เปิดกล้องธรรมดาก็ได้ค่ะกล้องรู้สึกมาวัดเดียวกันเลือกกล้องมายืนสลับกันลูกมากล้องสลับกับโจ้กล้องนี้ก่อนนะครับมองกล้องนะครับ1 2 3 1 2 3เอามาสลับกันวางให้พี่นิดถ่ายให้พี่นิดพูดด้วยไหม ก็นำที่แม่น้ำ นมเม็ดลงไปทั้งอะไรนี่นม น้ำนู่นน้ำอีก แม่ สวัสดีค่ะดัมมาสวัสดีค่ะ มาสวัสดีค่ะ Sisi, we're making a cooking show. Damma Sawadika cooking show. Again, many times, many days. We're gonna make Damma Sawadika cooking show. Curry with noodle, Chinese noodle with curry. Oh, ถ่ายหน่อย yes. Oh. Yay! We can make video. Oh. I want you to try it You want me to try the curry? with noodle. Right now? ขนมจีน Kanom chin is You will noodle. love it. Okay. Right now? I need to go to ceremony. นิดเดียว just a little Okay. Nityao. นิดเดียว I'm learning Thai. My sister Go is teaching me Thai. Chef Go is teaching me Thai. It's real good if it's not hot but it's hot but we hurry So it's not good if it's hot? I think it's good Hold on, I'm making video of you. what you chewing yummy นี่ just only one time she don't give me back a bowl what the point Very good. This is why I'm telling you, you need to do Dhamma Sawadika cooking show. yes Dhamma Sawadika. Yes, Dhamma Sawadika cooking show. It's so good, my sister. Way! ขนมจีน Kanom chin. Wow, so good. Onion. Yes, onion. อ๋อไม่ Okay, I eat your Dhamma Sawadika food. Are we making salad? The way you make salad is very fast. Chop, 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 chop. Okay, I need to go to ceremony. Oh my goodness, so good. Oh my god. Dhamma Sawadika food. Dhamma Sawadika cooking show. Oh my god. Thai curry with Chinese noodles. That's vegan food stuff. And Koi is vegan, so she masters it. She's mastered it. Honestly, she's mastered it. I'm telling you, the stuff is amazing. Wow, it's hot though. Yeah, I think I'm going to be Oh, I'm so thankful. One of my skills
is to go around the temples and taste the Dhammasavarika cooking show. So good. So good. So good. Very chilly. Yeah, I think one of my things is to go around to all the temples and taste the food for my Dhammasavarika cooking show. Dhammasavarika cooking show. I spend so much time in the kitchen. And the food that comes out, especially when Nanko is here, the food that comes out is it's just incredible food. If you ever want to come to the temple, come when Nanko is here. And my sister Mo makes Burmese food. It's good stuff. It's really good stuff. And then my sister Nangoy makes the Thai food, vegan Thai food. Honestly, she should have a TV show, and I'm going to make a TV show. And we've got the Russian with my sister Mechi Marina. I haven't cooked them South African food or American food. They're not interested in American food. They want South African food. Dhammasavarika cooking show. Nuns on the move, cooking, eating, cleaning, praying together. This is how it works. Dhammasavarika cooking show. Honestly, it's incredible stuff. So thank you for joining me for Dhammasavarika cooking show. Thank you. You gotta see who I was. Right. In your phone, but in my phone, I'm like, but your phone very good. Yeah? Yeah. Now. Look at this handsome boy. Look at how handsome he is. Look, he's so sexy. Yeah. He's even got arms now. I changed a lot because I met with my sister. Look at my handsome brother. His haircut. He's so sexy. I'm so proud of you. Wow. More prayer, more power. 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 No prayer, no power. Got a house, apartment, a crib. Why you can't pray, can't pray, can't pray. Do car, truck, a whip. But you can't pray, can't pray, can't pray. Going on expensive trips. Why you can't pray, can't pray, can't pray. Looking good, your diamonds drip. But you can't pray, can't pray, can't pray. No prayer, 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 no prayer. ตัวพ่อจำนะครับเห็นพระกับพระเข้าใจเห็นพระกับพระเข้าใจใจให้ถูกด้วยนะทำใจให้ถูกด้วยนะชาวพุทธกลับด้วยปัญญาชาวพุทธกลับด้วยปัญญาใช่ว่ากลับอย่างงมงายใช่ว่ากลับอย่างงมงายเห็นพระกับพระทั้งใจเห็นพระกับพระทั้งใจน้อมใจตามไปด้วยว่าน้อมใจตามไปด้วยว่าเสียงแหลมนั้นคือปัญญาเสียงแหลมนั้นคือปัญญาความทุกข์มาดับได้ทันทีความทุกข์มาดับได้ทันทีหูยานคือความดับเร่งหูยานคือความดับเร่งไม่เล่นรับเสียงเร็วรีไม่เล่นรับเสียงเร็วรีใครว่าใครด่าท้าดีใครว่าใครด่าท้าดีไม่มีวิโรคโกรธาไม่มีวิโรคโกรธามองต่ำคือตาสติมองต่ำคือตาสติไม่ดำริให้เกิดทุกข์นะไม่ดำริให้เกิดทุกข์นะชาวพุทธปราบด้วยปัญญาชาวพุทธปราบด้วยปัญญาเมตตาบริสุทธิ์ตลอดเมตตาบริสุทธิ์ตลอดนาปฏิโมกข์ปฏิมาประตูจะได้สำเร็จจะได้นำเกิดผลนะครับก็เราบูชาพระโยนะโอ้ได้บูชาพระอาจารย์พร้อมกันนะให้เทวดาในสิทธิท่านอนุโมทนาสาธุการที่พวกเราด้วยนะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธัง
Abhivademi. สวากาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิต่อนี้ไปนะครับผมจะขอโอกาสนิมนต์ท่านอาจารย์พระครูปิยะสมาธิวัฒน์นะครับได้เมตตามาแบ่งปันประสบการณ์ความคิดความรู้สึกที่ได้มีโอกาสไปวะอนาคุลาจักรมันตาเอตัมมังกลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโมอนังจานิกรรมานิเอตัมมังกลมุตตมังปฏิวิรติปาปามันจะปานาจะสัญญโมงาปมาโตจะธรรมสุเอตัมมังกลมุตตมังมโนโมจะนิวาโตจะสันตุติโยตานาเวนะนามาสวนาเกตัมมังกลมุตตมังกันติจะโสวจะสตาสัมปนานันจะทาสนังกาเลนะธัมมสานาจายธัมมังกลมุตตมังตะโกจะพระมจริยาจะอริยสัจจานันทาสนังนิพพานาสาจิกิริยาจะเยธัมมังกลมุตตมังบุตตะสโลภะธรรมเมหิติตังยาสนะกังปฏิยโสกังวิราจังเกมังเอตัมมังกลมุตตมังอิทาติสานิกตวานัสสะปัตตมปราชิตาสัพพัตตโสติโกจันติตันเตสังมังกลมุตตมันเตยังกิจิวิตังอิตวะอุรังวาสมิสวายังรัตนังปณิตังนโนสัมมานาทิตถาคตยนาอิตังนิพุนรัตนังปณิตังเอเทนะสัจเจนะสุวันติโหตุกยังวิราคังอมตังปฏิตังยตาจักกังสังขยมุนีสัมมาอิโตนะเตนะตังเวนะสมาติกิติตัมมิธัมเมรัตนังปฏิตังเอเทนะสัจเจนะสุวันติโหตุยังภูมิเสโตปริวันนะเยสุจิสัมมาทิมาตาริกัญญมาอุสมาทินาเตนะสมโภนะเวชติธัมมิธัมเมรัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหตุเยปุคลังอันตัสสะตังปัสสัตตชาตาริเอตานิยุคานิโหติเตตาคิรายาสุขตาสัสสะ